Mari, ertoto kita. Ajari dage kami, Tuhan, sebelah iangka kami kataNdu, sekaligus pe ngataken bujur kami man baNdu enggo dung acara diakonia man keluarga kami, keluarga kekelengenNdu, si enggo mengalami piga-piga pengalamen si enda lit gunana i bas kegeluhenna bage pe man kami kerina. Maka ajari kami arah kataNdu pe i bas berngi enda, enda kari erbahanca kami reh gegehna i bas kami ndalani kegeluhen enda. I bas gelar Yesus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Mejuah-juah. Ya, jamta enggo jam 9 kurang sepelima. Jadi, ntah munduk-unduk gia kam kari, aku pe tah idahndu enggo munduk-unduk, bage ya. Memang kuga jamna erkiteken besur ka, bage ya. Jadi, bujur ninta man Tuhan, enggo kam sehat, Bang, ya. Bas kegeluhen enda, arah kita sakit e jadiken pengalaman ras pelajaran. Pengalamenna kai? Mesui kal kepeken sakit enda. La terjang daging kulata ngenca, perukurenta pe, keluarganta pe musi tena kepeken. Ras penakit e situhuna man bagin kin pe la ka keren kal, ipus ningen. La keren, bage la ka. Pasang ring, pempatken i, bebet, nah kita pe jantungen bage. Enda tipis, oh, mana si bungkus nge lebe, nah kala keren kan bage. Tapi kakak tapi enggo salah je, bage. Jadi, ya, jadi pengalaman ya. Jadi pengalaman seh maka ngasup kita jadiken e menjadi sebuah pelajaran. Pelajaranta bagi nindu ndai, enggo pe kin aku metua atendu. Ya. Ras memang perlu semuanya di-manage dalam hidup ini. Maka sehat kam, kami pe sehat kerina. Mupangan kam jumpa kita bas PJJ, cerah ayo tu asangken nahan-nahan mesui teta jikrin, bage. Ka sehat kam, bage dage? Kita pe sehat kerina. Iya. Weh, ngataken sa amin pun sudah kan? Amin. Amin. Ngataken sa amin pun sudah, bage. Ya. Jadi, temata bas wari enda ngajari dingen natang-natang anak. Enda pelajaran si penting kal enda ras la mungkin banci keri sada sesi enda menyelesaikan semua persoalan kita tentang anak. Maka kuakap enda janah pelajaran si tuhu-tuhu adalah bagaimana kita melatih diri kita setiap hari. Sepakat kop kita kerina, maka sikataken gundari man banta kerina, anak e meherga ntah la? Meherga. Mari kita cek bagaimana perlakuan kita. Jadi, kutitipken man bandu, kuda 10 miliar regana, uga perlakuan. 10 miliar e ningku. Silu-silu nen rebih kubaba ku salon, 7 juta, gus-gusi sa ningku saja bage. Uga kira-kira responndu guna apa, memeliharasa. Kutitipken e. Ya, pasti dengan segala sesuatu yang luar biasa. Ola sempat ia masuk angin bage. Gundari anakta 10 miliar kalak nggalarisa, banci sibere. Sekai dage akal sibereken ya. Ada yang enggak, bere-bere sa. Oke. La ternilai. La ternilai. Berarti sebenarnya perlakuan kita pun melebihi daripada konsep kita yang kita buat. Sebaliknya, apakah kita sudah melakukan hal itu? Nah, e kan menjadi penungkun. Jadi ada semacam koreksi kang man banta. E maka aku bas wari enda, uga Dibata ngajari bangsa e, e menjadi role model kari man banta, guna ngajari anakta i bas wari-wari si reh enda. Termasuk aku pe. Termasuk aku pe. Jadi adi nendu lagu, nendu Ulangen enda, e mekap lagu Musa. Adi nendu lagu enda mulai pasal 32 ayat 1 seh ngedi-ngedi ayat 43, gedang ka lagu anak enda tiga ka e. Janah lagu enda, em lagu si ndeken ia enggo nandangi mate. Berarti dekam sebuah pesan yang penting ya, sebuah pesan yang penting. Arah lagu si ndeken e situhuna bangsa e enggo menangkap sebuah pesan penting. Maka e tuhu-tuhu merupakan yang harus kita jalankan. Kalau tidak, kita akan menghadapi sebuah masalah. Bagaimana? E maka arah enden-enden sekalak jelma si taka ukurna, bage kam. Enda ukur Musa enda kam, i luar biasa. Adi nendu pasal 1, pasal 32 ayat 1 nari. Itu semua adalah curahan hatinya tentang Tuhan, tentang bangsa e, tentang dirina. Aku kal si maba kalak enda Mesir nari, gundari bas deleng enda aku kutatap ngenca taneh ndai, kena ngenca saja aku lang, nina. Memurah kal atena. Dan itu yang diungkapkan dalam teks enda. E, maka adi bicara nendu pe lagu-lagu enda, kam bicara lagu Karo ndai, melenget nge. Ise pe labo ngasup nampati sarukur gulut e. Bangsa Israel. Nah, bage-bage me, bage ia tentu. Gengken, naka-naka sah nari, bage se. Situhuna morah kang kata dan Muse, la e seh je gua kap dia. Ia kal cilatihna. Jadi kuakap enda pesanna penting, tapi bage nina Musa, lihatlah bagaimana walaupun kita bage kengna, Dibata tetap engkelengi kita, nina. Lit ka jelma enda deka mekeng ope denga mate itu. Me pernah dahndu jelma mekeng ope denga mate? Gue. Jadi enggo mate mekeng ia, yo. Wajar lah bage kap mekeng e. Kaku, kaku ya, kaku. Lit jelma enda kam kaku kal. Ya, man kam ningen. Ya, lah. Kalak si man ndai pe sakit, nina. Ngaloi aja, kak mekeng ka e. Em ciri-ciri kalak si mekeng, bage. Ridi kam na. Kam bengah perlu ridi, lako pang na. Kalak mekeng, bage. Bage em ciri-ciri kalak si mekeng. Nggit suruh ngaloi, bage, ya, kan? Mate. Oh. Bage me kalak mate lah, bage. Bage. Jadi, nendu adi bas konteks enda, nina bagenda. Cara Tuhan mendidik bangsa yang tegur, apa? Tegur, kata, tegur tekai kan ya? Tegar teguh. Tegar teguh enda ndai, bagenda nina. Allah mendidik bangsa ini bagaikan rajawali. Uga kin rajawali? Kenca kugar-gari kepeken bagenda. Mulai ia jadi anak, menaper, menetas, sampai umur 11 minggu, burung rajawali induknya itu membuat sarangnya begitu nyaman, kokoh, dan hangat. Kokoh erkiteken carang-carang ipersadana kerina sanggana mehaga kal ingan e. E maka i bas pe aman erkiteken kai, kulit-kulit binatang, kelinci ras si debanna ikan, e kubanna jadi karangna. E maka anak e sehat kal, hangat bas. Nyaman, aman. Panganna pe la pernah kekurangan sampai 11 minggu. Tapi kenca lewat 11 minggu, doh-doh wari, doh-doh nari, reh indukna mis tipakkenna sarangna ndai. Menggo tergoncang anak e. Langa ia ndarat. Banna ka, banna ka. Bicara langa ndarat, sontarkenna sarangna ndai. E maka dung sontarkenna, lanai lit je hangat ras si debanna. E maka bage banna ku duluah. E maka naktak ku teruh. Tapi dengan catatan, enggo lit buluna, sikin enda banci kabang, bage ia. E maka tangtang nina kebegeng nina anak rajawali, das nari perdateken indukna e. E maka nandangi teruh bicara langa kabang ia, mis arah teruh indukna e. Tek nina, tamana bas sayapna, bawana ka ku das. Bage ka banna ku teruh, seh maka banci kabang. E maka dungna anak e menjadi rajawali yang ahli. E maka rajawali dekam labo pernah ndekah kal banna sayapna bage. Dia tenang saja bage. Dia memanfaatkan kekuatan angin dan panas matahari. E maka ahli, salah sada burung yang ahli dalam terbang, em salah sada rajawali. E maka enda bentuk pengajaren Tuhan nandangi bangsa enda. E maka bas wari enda, mari kita sebagai orang tua pe, temata bas wari enda dekam aku mantap kal kuai. Enda pe termasuk ngkritik aku kang enda. Ngajari dingen natang-natang anak. Enggo siajari anakta? Oh. Enggo siajari ia ngerana? Enggo beluh ia ngaloi? Itu mungkin gak jadi sure. Mungkin dage kap. Enggo siajari mereka ngerana. Ata, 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 ata. Mamam nakku, mamam nakku, ninta. Mamam, ninta. Maka anak-anak e pe piga kali ka erlajar bahasa si bahan lagi. Mamam ras makan ras man ini kan beda kali. Jadi, siajari kal kap dia ngerana. Enggo beluh. Rusur kata loina. Megelut ita, mungkin saja ini. Nakku erlajar kam. Tah kai kada deba ngaloi, bage kap, bage. Maka, enggo siajari erdalan, enggo beluh erdalan. Maka mulih-mulih. Ndoh saka enggo perdalanna. Dekam, kan jadi masalah enda. Enggo siajari kal anakta i bas kai pe enggo. Enggo ka siajari umpamana ia ridi, enggo. Enggo siajari erbaju, enggo. Gundari enggo ka beluhen ka ia sangken kita. Apalagi gundari anak-anak remaja ka gundari kakak tren Citayam-Citayam ah, bage kap. Ukur baju das ke. Yuh. Citayam Fashion Week ah, bage. Bas trotoar kah ndai bage ngelenggok-ngelenggok kai je. Enggo ka rumah pe bage gelagu langkahna. Ka aneh ka siakap. Jadi adi enggo siajari, enggo. Enggo ia beluh, enggo bahkan lebih beluh daripada kita. Ja masalahna? Main jadi masalah gundari. Di mana masalahnya? Enggo sitatang-tatang anakta? Enggo. Engkai kap numa kala sitatang-tatang, enggo melala sisikapken man bana. I bas la pindone pe ngusyukurken. Bukankah itu bentuk penatang-natang kita geluhna? Jadi ja salahna gundari? La labo salah. Tapi kita harus belajar. Bagaikan burung rajawali, bagaikan Tuhan mendidik kita manusia. Si pertama lebe e me kap, dalam batas waktu tertentu, si terbaik bereken man bana guna natang-natang geluhna, maka malem atena nggeluh. Dalam batas waktu tertentu. Seh ja e, nah, kita yang melihat hal itu. Adi bas burung rajawali ndai, enggo kin kapna mandiri, enggo, lepaskenna bage. E kap maka gundari, man banta orang tua, kita harus belajar bagaimana supaya anak kita juga dalam batas waktu tertentu dia berada dalam keamanan, kenyamanan. Apalagi kapndu usia-usia emas, ya seperti kita ini ya, usia-usia emas. Berikanlah memang terbaik kal man anakta, apalagi sekolah ka ia, berikanlah biaya secukup. Gelah ola pagi kita sumpahina. Aku termasuk dandu kuukur-ukuri teks enda ndai. Lit sada yang hilang dalam kegeluhenku. E me kap usia emas. Aku usia 4 tahun enggo roah. Tentu roah. Ngiani agi. Janah mane pe ngoah agi. Dua kak dua agi teruhenku e. Sentabi ranan dandu. Kamar mandi pe aku ngoah agi. Erkiteken kai? Nande ras bapa jam 5 enggo berkat. Jam 7 berngi kari maka seh rumah. Siapa yang mengasihi mereka? E maka bicara lit pe anak-anak si deban e, teman-teman e main-main, aku lo main-main. Do sudah terlalu cepat diberikan tanggung jawab. E maka kenca merenda ku kuliah main-main te kula aku dak bisa. Erguli, erkari, merenda lang bage. Masa yang tertukar ya, masa yang tertukar begitu. Lit deba jelma kenca enggo ka erjabu maka main-main. Jadi persoalan bage. Tekirina cuping daharana. Sanga PJJ. Ya, gua kin danak-danak bage suruh teman ne bage. Oh, ngeter mana kan? Jadi, rukur aku, jangan-jangan kita memang, gua ngataken, sekuat yakin aku bas masa te merenda, kita sudah terlalu cepat semua ini menerima tanggung jawab. Menerima tanggung jawab. E maka rukur aku bas paksa enda, kita yang sudah mengalami hal itu, ya marilah kita berikan kenyamanan bagi anak-anak kita yang memang batas waktu yang memang masih wajar. Labo ka ngataken sama ka, bagi burung rajawali ndai tipakkenna ka anakna, e maka mulih PJJ sitipaki anakta, labo ka bage. Bage artina memang dalam batas waktu tertentu berikan untuk kebutuhanna, kenyamananna, ingan tunduhna, bajuna. Enda kami sipikirken kerina. Gelah la ka, ola ka kerpengkebet tadekam cacingen ia. Baca kan udah cacingen. Ikan asin pagi-pagi, ciger kerupuk. Jadi kita kap dulu nasi padang teta lalap bage. Likang bagi tipikal orang tua. Nih, gua-gua ya bujuh kerina si penting, gundera salah gundera, buluh belin kubenteri. Kutera kal gia kutera kujah, beltak kumbelin kususuri. Bagai-bagai saja kita rusur pengelakuan nggeluh. Lidah tu bagai, lit. Lit. Oh, bage sebab. Kan, ena ngataken sama karena perhatikan juga kesehatan mereka, bagainya. Kai sipanna, jainganna tading, bagainya. Ini penting. Termasuk adi dekam sekolah denga, ia kuliah denga, ia dukunglah. Enda lang, juara sada pe tanak te. Sekali pe lo beri susu. Banci kin juara. Oh, seh kencang kelas ah. Ayam dulu. Nakan e kan cakapndu ras sira bereken. Kehayamen lah. E pe nasi aking ka. Mewajar nge kalak enda sekolah energi ia gereja empat sehat, lima sempurna. Tanggung jawab orang tua. E maka guna natang-natang anak enda ndai, dalam batas waktu tertentu, kita harus berjuang habis-habisan dan harus bijaksana. Saja ngenca kam ban bijaksana naga gundari bagi nina bapak bam ndai. Aku rumah enggo kam jadi korban ban bijaksana ne. Engkai maka bage? Nai waktu kitik dekam man, ia, timai bapam jurnal. Timai bapam jurnal. Maka man pe kuskus e terakhir bagi-bagi, bage ia. Gundari kapndu man ntabeh ate reh kan ora. Awakndu enggo reh galangna, anakndu enggo reh butuh dengan kolesterol, nah, kan. Oh. Ada ja, maka la kencang rumah, enggo kan tambah nih. Ih, tapi nerekam kakak ini. Untung nora kakak keri. Lo dalih, lo dalih, lo dalih. Gundari dekam zaman tena dekam melala sakape man, mbarenda ban erkiteken kurang gizi erkiteken gara-gara ngukurken orang tua. Enda enggo ka kurang perempat ngukurken anak. Tapi kuakap kita kuidah perpulungen te, labo sada pe kita kurang gizi. Oper gizi. Oper gizi. Kecuali abang Bapak Citra kurang man buah. Juragan buah. Oh, bali nge deres diaken Mak Jet. Si tenggerna lepet, kita pet. Si tenggerna lepet. Rukur kangka aku bage. Adi la kelepet kai banna bumbun itu. Lepet kakel kerina. Oke, silakan, silakan. Jadi, enda maksudku dalam batas waktu tertentu kita harus memberikan yang terbaik guna natang-natang anak kena. Berikan pelukan, berikan ciuman. Aku nderbih kubaca bagenda. Salah sada orang tua si gundari memang harus memang betul-betul konsentrasi kita. Pelukan itu sudah sangat jarang kita berikan bagi anak-anak kita. Sebab bagenda, tanpa kita sadari, ternyata pelukan yang lebih daripada 3 menit banyak menyembuhkan penyakit. E maka dendu anak-anak e dirusur kal ia dakepndu sehat. Perbulangen e pe dirusur dakepndu ia semangat ia. Oh. Semangat ia. Ndehara e pe dekam lit perbebenna pelukan bage tamaken tamana takal e bas barat e. Dung persoalen. La kam tek, cuba. Dung kita. Kita si dung. Cuba, bage maksud. Ya, e pe, ya, si lit lah maksudku ya, lalu kan. Si la lit e kira ka pelit ka bage maksudku. Artinya dalam apa? Banyak menyembuhkan segala penyakit. Bage jerus. Kita jerus kena duan. Woi, Pak Pendeta. Lagu TKB ku jelas. Yang nggak lit gimana? Yang nggak ada ini, Pendeta. Meriah kan kalak e. Jadi, ya, gua ngataken saya, dalam batas-batas waktu tertentu memang sieteh nge hakna, tapi megati kita lalai memberinya. Termasuk anak tanda. Adi nina dendu, ciuman di kening itu bagi anak itu akan membuat mereka semakin yakin atas apa yang mereka pikirkan. Ciuman di pipi itu akan membuat mereka merasa dihargai dan dihormati. Pelukan dari belakang itu bagi seorang anak akan menguatkan mereka untuk mencapai masa depan. Aku andai dalam kangku artinya. Adi anak te dekam cium keningna dekam, megati dekam, si pikirken e ngatakensa, "Ah, mama ini setuju nia dengan apa yang kupikirkan tadi. Mantap nak kuningen." Bage kin ia. Enda la. Enggo pe turikenna si mantap. Teman muah termantap bagi kue. Tagah jerus. Teman muah. Bage enda ka terus. Nakku, kam ndemin sebaya-sebayandu e, sebaya-sebayandu e, nakku. Enggo jadi kai kam deba. Reh kan man banta, sebaya-sebaya deba jadi camat. Kam jadi kai pe lang dengan banta. Jadi gubernur. Sebaya-sebaya tu nak, ku deba enggo erdahin, deba enggo kuliah, enggo mantap. Kataken aku lah, sebaya-sebayandu, Pak. Dai enggo jadi camat, dai jadi wali kota. Kam jadi kai pula? Kam megelut. Mau bage nge terus, re. Kalau maka dandu. Koreksi kal si mbelin kal man bangku bas wari enda. Man banta pe, mage kuakap. Yakin aku man banta pe, mage. Jadi dalam batas waktu tertentu, berikanlah kenyamanan. Tapi dalam batas waktu tertentu, dia harus kita beranikan keluar dari zona nyaman. Harus kita berani mengatakan itu. Sebab dandu bagenda, rukur aku bagi nina abang ndai. Guangen, dari persoalan dekat bas kita kang orang tua bagi nina abang ndai, la tetap ukurta nina bagi kan. Aku bagenda ngenca. Bage kusekolahken anak e, maka dia akan pergi meninggalkan aku. Jelas, jelas. Ketika anak itu kita sekolahkan, bersiaplah dia akan pergi jauh meninggalkan kita. Pala ula sekolahken. Ula sekolahken. Pergi juga. Ai pe pergi, tapi tah mulih kari. Benar lo, dan pergi juga lo pada waktunya. Nandumi, lakin kan kerina kita nadingken nande bapanta kerina. Njabuken bana. Pala ras ia ka tetap bagi lalap. Bage ia. Pe jadi persoalan kanker, bage ia. Maka harus memang kita katakan dia akan pergi meninggalkan aku. Maka kita bersiap. Maka tetap ukurta. Dalam batas waktu tertentu memang harus kita keluar dari zona nyaman. Adi kuinget mbarenda dendu, adi kuta, adi enggo remaja, rumah si waluh jabu, lanai rumah si waluh jabu e tunduh, jambur. Adi rumah e tunduh, erkai ku rumah, na bapa ne, begini. Artinya memang itu menuju kemandirian. Enggo kundari ge kapndu, adi enggo mekapndu beluh kel ia nuci piring. Ah, latih kal akapna sekolah e teta. Kita kan nucisa. Katuari ia beluh nuci piring. Ngelipat baju. Bahkan aku pernah kuidah Palembang ah. Seh ngadi-ngadi nusun skripsi ia, sulangi nandena lalap man. Bayangken ikam nusun skripsi. Terakhir kupasu-pasu sangin ndai, perbulan 6 beresa man. Lah man. Gua kap dulu. Maka ini jadi aku sangin ndu bas masu-masu ndai kam. Enggo me kam siap enak nih. Adi agi impal ndai, si kuidah langsung, seh ngadi-ngadi tamat kuliah, lalap sulangi mami enda man nih. Reh ka nina jawab seterus nari. Naka. Ai, geng kena ni kudari kang das nari. Gua nari nih, gitu. Ya kan? Oh, sebulan akhir meriah dengan sayang, sayang. Oh, 3 bulan kena dah kamu, ngom layang, layang. Mesti baba me ia guna menjerumuskan diri. Benar nggak itu? Ya benar loh. Berarti kita sedang menggiring dia ke sebuah tempat di mana dia tidak bisa diterima oleh siapapun kecuali kita. Dan itu salah kita. Maka nina baru dengar sada bas YouTube, kubaca bagian demi sekalak remaja, dia divonis oleh pengadilan, dipenjara karena mencuri. Karena bagenda, kam la adil, Pak Hakim, nih. Penjaraken nandeku, nina. Engkai, waktu umur sekian tahun merenda idahna kal aku nangko, tapi sinik ia. Sekian tahun merenda idahna aku nangko, belana aku, nina. Sekian tahun merenda kulakoken sede, lalap ia garis terdepan. Gundari, gua maka penjaraken aku, nandeku bangsa, nina. Penjara kami ras ini. La kali delikna mage kap. Tapi ini mengatakan bagi kita, jangan-jangan kita yang menggiring mereka menjadi manusia yang di mana pun nanti dia tidak bisa diterima kecuali kita. Adi anakta gua gia kam sialoken. Tapi la kap banci sita lalap, mage kap. Maka perlu. Maka aku Susanna Wesley, salah sada anakna Pendeta John Wesley si terkenal, pendiri Gereja Metodis. Di Inggris merenda dekam Gereja Metodis si terbesar sampai sekarang ya. Dan itu berhasil semua anakna. Lit anakna 19. 19. Wah, luar biasa kang ia bage, 19. Mate lima. Mate lima. La pernah sekali pe mengeluh. Kuidah pernah nen si kundere dua anakna, "Mati aku, mati aku," na jerus begini. Baru dua. Baru dua. Mau pecah kepala ini, mau pecah kepala ini, na jerus. Ada apa? Jangan-jangan karena Bukan karena anak ini, tapi karena sesuatu yang dia beri. E ka maka dekam lit istilahna bagi gana-gana seberaya. Ia ngerban gana-gana ndai, tentu gana-gana. Patung, ntah pe semacam, ya, tujunna ndai pe biar perik samuro bage ia. Orang-orang sawah. Orang-orangan bage ia. Dungna idahna, wih, oh, no, itu. Ia erbansa, ia erbansa, ia erbansa. Engkai maka bage, sebagai contoh bagenda nina Susanna Wesley. Lit dua hal si rutin kal ilakoken man anak. Si pertama adalah dia mendisiplinkan anak itu secara rutinitas. Mulai dari pagi sampai dengan malam, dia berikan tanggung jawab. Adi kin enggo jadi tanggung jawab, tapi usia emas ndai tetap nge iberekenna. Kai tanggung jawabna? Mulai urusan rumah, urusan masak, urusan, ya, segala macam lah. E ka maka orang tuata mbarenda hebat kuakap, banna asuh-asuhenta. Banna asuh-asuhenta. Gelah kai, ku ja pe kita, seh jamna, babiku langa man teta, begini. Meriah pe lit bual teras teman pe, kik, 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 kik. Jam piga enggo, Nak? Ih, babiku, mesti diam kerina bage. Biangku, nina. Sinar kai pe je, aku kedeku. Yes, kalak daring je, oke. Kalak daring, babiku, biang, aku kedeku. Melungen kapna. E maka, bage me situhuna, rutinitas itu membentuk manusia itu menjadi manusia yang bertanggung jawab. Gundari anakta kai nge rutinitasna si bahan? Jangan-jangan mereka itu bebas. Jangan-jangan bebas. Aku salah sada si ngasa gundari dekam. Ise pe tading ras aku, adi enggo lewat jam 10 berngi, la lit katana kai pe, lanai banci ku rumah. Nah, itu disiplin, itu rutinitas. Jam 6 pagi harus sudah bangun. Kai kin ngapui ras deban, ya silahkan. Yang penting itu akan mendidik mereka menjadi manusia yang bertanggung jawab. Dan itu sepakat bapa ras nande. Reh kakak bapa enggo gerugari ru seruge. Lo je mamakndu nakku ya. Main game kita. Main game kita nih. Sor kal kapna. Lo je mamak ya, si pesan GoFood min. Padahal enggo pedahi nandena nda. E ka maka megati nandena dan ndu nembeh ka ngatena perbulangenna. Melala ceda perbulangen e ka, bage maksudku. Tapi nembeh atena enggo ka lebih sekuakap kadang. Kadang ini perlu juga koreksi buat mamak-mamak ya. Labo aku membela bapak-bapak, bage maksudku. Terkadang dalam hal tertentu, kam memprovokasi anak ini untuk membenci bapak juga. Dan itu saya pikir nggak sehat juga dalam keluarga ya. Kai kapndu maka bage, pernah mereka bage nda? Ya, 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 ya. Jangan ribut, jangan ribut. Pulang bapak, pulang bapak. Ah, kap begu si reh. Begu si reh. Jangan ribut. Bapak. Kerere bapak dia bagi begu reh. Kai kin bage langkah, bage maksudku. Tempat-tempat padu kami si rumah ndai. Atau yang kedua, terkadang hal-hal yang tidak perlu anak itu terlibat, terlibat kita. Aku pernah balik pengalamanku bage. Rumahna mbarenda ku vikaris, ya, mulih aku pelayan rumahna ku tadi, ka bapa i Muara Pajar. Jadi, berngi kusungkun, penungkunku ndai pe, erban perubatan memang. Opa, ningku, ise mbarenda si nuriken ate ngena si lebe pertama maka kena erjabun? Nandendu, nina. Luka, nakarah ka, bage. Dungna enggo ersoal, bage, enggo ersoal. Lanai ntabeh lah. Tunduh pe enggo si pudi-pudin, bage. Bantalku ena, nina ka rusur nandenda. Enggo kita sada, naka bapa ndai. Bagi kini, bage. Lo soal sadar selang, teh-tehndu e, ina ka. Bantalndu e teh-tehen, lo ka pindah ini. Jadi, ngerubah. Pagi-pagi itu berlanjut terus. E maka dekam harus ngedungi kepe. E maka naruhken zona mbarenda, lit agi kami si nguda ja sekolah. Ia kelas 2, SD kelas 1 atau kelas 2 berarti ndai. Mulih sekolah, mulih sekolah, mulih sekolah ndai. Mis, "Oma, oma," nina, "apa?" "Wah, guruku hari ini nggak benar itu, Mak." "Kai kin, anakku?" "Masa dibilangnya manusia itu berasal dari kera?" nina. Payung kataken ndai, "Tapi arah bapandu." Arah bapandu. Kenapa nikahi kera gitu? Oh iya. Bapandu kera, nini Karo Lindung kera, nah. Patengahndu pe kera anakku, nah. Patuandu kera kerina. Aku begi-begi dah kam. Sakit ate. Gundari ise si sangap e, kera ndai tah jelma ndai. Oh, aku kera ngempoi kam kacang ndai. Oh. Sialoina ka, aku beru Ginting ngaloken kam kera. E maka ersada me enda kera. Kan ini gila juga ya. Ini hati-hati juga bagi kita, maksudku, anak te pe ula ka sempat bingung, bage maksudku. Ren, sini, sini deh, sini deh. Itu dari teori evolusi, bukan kayak mama itu tadi nih. Iya, aku pun bingung pula. Jadi aku ini anak kera ya, Pak. Bang, anak kera, aku bingung nih. E maka bandu mendidik anak enda pe, bas disiplin enda, bapa ras nande memang harus satu. Harus satu. Adi ibas ngurusi, ibas urusan ngerawai anak, serahkanlah man nande. Sabap gua kal pe ningen dengkam, reh si rawai anak e, ia yang sakit hati. Sa ia mbarenda si mabasa bage ia, ras ia mbarenda nggeluh bage, maka pusuhna ngandai bage. Maksudku maka urusan si merawa-merawa e, serahkan man nande. Tapi urus ketegasan, bapa gaje. Tapi itu sepakat. Oh, enda lah. Bes. Kadang kita marah-marah itu, apa ya, mau meluapkan segala emosi kita juga. Walau pagi-pagi kencang dekam, perlu. Ia medem denga, medak ko kerina, medak, medak, medak. Lo kerja di kai kin pikirina naka, ia medem denga. Wah, mereka bege. Atena pedaki perbulangen nang ndai. Anak ka sasar. Kan sering juga gitu ya. Kadang karena bencinya kita sama suami, anak itu jadi sasar. Man ku kerina, man saja sudah itu. Reh perbulangen dalam deka rukuh. Man kali apa soal? Ate ndai ngajarken perbulangen, anak nanggus, anak nanggus. Nah, ini pengalaman nyata. Ya, bertobatlah. Bagaimana maksudku bertobat? Maka dalam disiplin ini bapak dan mama itu harus ia sekata. Dan harus kita tegaskan. Adi mama mberekensa jajanan 2000, ola ka budi-budi bapa mberesa 7000. Begitu. Kak sidungna kira kap, mau buat dah sama mak nari. Tungkir-tungkir bapak nari. Bapak nari pe nungkir-nungkirken mamak nari. Agak perang rumah ini. Penting. Ini penting sekali, penting sekali. Biar mental mereka juga terarah. Ternyata itu dalam rangka mendisiplinkan mereka. E maka la dung sada materi ningku, ndai la kin dung. E maka si peduaken nina, apa, Susana Wesley, disiplinkan mereka dalam firman Tuhan. Wah, gua ka kal pagi hebat anak te. Adi la ia erkiniteken man Tuhan, percayalah. Itu akan membuat mereka menjadi anak yang mungkin pintar, tapi tidak menjadi berkat. Bicara kapndu, la ka kal gia pagi jagona kal bagi Einstein kerina, tapi malem te tenggeluh banna. Jumpa mame umpamana, matengah ning. Ke malem tendu bage banna turang. Enda lah. Om, langsung man mama. Om. Oh, tante, naka je. Aku penggelaren bapa ras nande pe gundari heran aku jaman enda. Apa? Bubu. Panggilan ibu. Bubu. Papa kah? Yaya. Yaya. Oh, hari itu begini. Bunda, mantap dengan bunda. Bunda. Kan, tapi, jadi kita kalau masuk kumar dinding nari lah, palah kau bagi. Mamak kin mamak. Gemuat lah, Bang. Susah tahu gemuat lah. Maksudku dah kemana pe perlu kang tiga kali nge kira lajar bagi. Gua maka serah nande ni naman nande ni mamak ni nande. Tapi gua maka beda kira tadi. Kam bingung ka kali. E maka gua semalna bagilah ban bagi. E maka kuakap enda penting kal disiplinkan mereka dalam firman Tuhan. Engkai maka bagi? Ternyata adi bagi pengalaman Musa dan bagian firman Tuhan itu bagaikan air hujan yang membasahi tanah, yang akan menumbuhkan berbagai macam hal-hal kebaikan. Adi la kencang kata Dibata, gersang pagi. Gersang pagi. Kalak si enggo mehamat man Dibata, lanai pagi man ajaren mehamat man manusia. Dengan sendirinya dia akan mengajarisa bage. Maka kuakap penting. Aku jenda langa pernah dipidah sade, tapi di Pekanbaru merenda lit dua keluarga kursus kena anakna bas baca Alkitab man guru sekolah minggu. Gua kin ngelesken matematika, bage ka bana ngelesken anakna bas Alkitab. Pangkalan Kerinci pe merenda lit pidah sade. Tapi jenda langa pernah lit pidah. Maka kuakap penting juga ini. Penting juga. Bagaimana supaya kita melihat hal itu adalah hal yang penting. Jadi kal pagi ia, tapi lo kita bagi kita, gua agak beak. Pe penting ka. Melala idah jelma sukses, tapi lanai budi atena keluarga. Melala. Melala. Maka kuakap bas wari enda, mari sama-sama kita berjuang. Aku pe labo sukses kal denga bas orang tua, tapi enda ngingetken man bangku, maka memang perlu kita belajar. Dan menjadi orang tua ini tidak pernah selesai. Enggo ka pe pagi jadi nini, enggo jadi bulang, la dung. Kam enggo jadi nini, jadi bulang, la dung sada pe. Lah. Bage ma, la dung jadi orang tua. Lah. Megati anak enda ka pe, bad langa dung ningen e, tambahin tanggung jawabna. Susu kempundu pana ka. Pampersna karona ka. Enggo kerina, guna ka senari, bage, kan, kan. Enggo meserikat kal bapers nande, bagelah, bage. Maka hati-hati juga kita dalam hal itu. Maka Tuhan si masu-masu kita, si penting kuakap, gundari bagi ninta ndai, bagaimana Tuhan mendidik bangsa ini dalam batas waktu tertentu. Sebagai orang tua, kita harus bertanggung jawab membuat mereka aman, nyaman, sehat, berjuanglah. Tapi dalam masa waktu tertentu, mandirikan. Sebab banci jadi kita pagi munuh ia. La kalak si dibah. Tuhan si masu-masu. Bujur.